kadagiti basbasol yu ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko kuna ti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, adakuma kada kayo. Kakabsat, nagpayduma aragsak, ti ited daytoy a liturhiya, ti nasantuan na misa, iti maikapat a Domingo ti Kwaresma, tayo buksilan daytoy arambak, nagudwa tayon, iti panagsagsagana para iti umadani arambak, ti alimpatok, ti na Kristyanwa na pamati. Awan na sa bali, ano saan iti rambak ti Semana Santa. Maawis tayo nga rod, amang itultuloy iti panagpenitensya. Tapno madegdegan pa iti ragsak nga intay to iruknoy, iti intay to manen panang celebrar, ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar ni Kristo nga Apo tayo. Agbabawi tayo nga rod kadag iti basbasol tayo. Dumawat tayo ti kaasi ken pamakawan ti Apo, tapno may karita ya makiranod kadag iti nasantuan na misteryo. Kuna tayo as ipapakumbaba, agkonfessarak iti Dios aman nakabalin amin. Ken kada kayumet kakabsat. Iti panunot sao aramid ken liway ko. Kaasya na tayo kumati man nakabali na Diyos, ket kalpasan ti panakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ni Kristo asaom, nakaskas daaw iti panangaramid mo, iti maikapya, ti tao ken ka. Ipaay mo kadi, tada kami nga Kristyanos, naregta kami nga agayat, ken naragsak kami, iti pamati, iti daytoy nga panangrambak mi, iti fiesta, iti ipapatay ken panagungar ni Apoon ti kapya. Dawaten mi daytoy, gapumetlaeng ken Hesukristo nga anak mo ken Apo mi. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan inggana. Ti maibasa, naa daw ti libro ni Josue. Kinuna ti Apo ken ni Josue, itang aldaw, inikat ko kada kayo, ti pakakitaan, ti pinakaibaba inyo, akas tagabo ijay Ehipto. Bayat ti panagkampo dagiti Israelita ijay Hilgal, iti tanap ti Jericho. Nagpaskwada ti rabii ti makisangapulok itupat ng aldaw ti bulan. Iti sumarunong aldaw, nanganda ti taraon anaapit ijay Kanaan. Iniruban ken tinapay nga awan libadura na. Kalpasan na, nagsardenge na nagtinag ti mana. Awanen ti mana kanenda, ket manipod iti dayta tawen, ti apit ti Kanaan, ti paggapuan ti kanenda. Ti sao ti Apo. Padasin nyo ti kinaimbag ti Apo. Ti amin na tiyempo, agyamanak iti Apo, jakto agsarde nga mangidaydayaw ken kuana, idaydayaw kunto gapu iti naramid na, amin nga mangidaddadanes dumngeg ken nagragsak kuma. Danggayan dak ang mangitanok iti Apo, wen,
Agmaymaysa tayo ang idaydayaw itinagan na. Imawagak iti Apo ket simmangbat kanyak. Pinukaw na dagiti amin na pagbutbut ngak. Kumita kenkwana dagiti may daddadanes ket maragsakan da. Pulos asaan danto mabainan. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sungbatan na ida. Isalakan na ida kadagiti amin a pagpakariribukan da. Ti may basa, na adaw ti may kadwa surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. May sa abaro aparswati siya sino man na may naig ken Kristo. Naglabasen dagiti daan na banag. Dimtengen dagiti baro. Inaramid amin ti Diyos daytoy. Isuti nang ikapya kada kami ken kuana babaen ken Kristo. Inted na kada kami iti trabaho amang ikapya kadagiti tattao ken kuana. Daytoy iti mensahe mi. Nakikapya ti Diyos iti amin na tao babaen ken Kristo. Saan nga imbilang ti Diyos dagiti basulda amay busor kadakwada ket italek na kada kami iti mensahe no kasano ti panakikapya na kadakwada. Ngarod, adtoy kami apan nakangiwat ni Kristo. Kasla ti Diyos ti mismong agdawdawat kada kayo. Itinagan ni Kristo, yunay unay mi ang magkikapya kayo ti Diyos. Awan basol ni Kristo. Ngem gapu kada tayo, nairaman kadagiti basol tayo, tapno iti pagmaymaysa tayo ken kuana, mairanod tayo ti kinalenteg ti Diyos. Ti sao ti Apo. Si dadaan kang Apo, agtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantan ok tinagan mo, maitantan ok tinagan mo. Ti Apo at ako makada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga Ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Iti naminsan adu ngagsingsingir iti buwis ken managbasol ti masidag ken Jesus tapno agdengeg da ken kuana. Nagtatanaputob dagiti Fariseo ken mamaestro iti linteg. Awaten daytoy a tao dagiti managbasol ket kasango na ida amangan kinunada. Iti kasta insarita ni Jesus kadakwada daytoy a pangarig. Adadwa nga anak ti maysa a tao. Kinunati inaudi nga iti amana. Ama, itadmon ti tawid ko. Biningay nga ro ti ama ti kukwa na kadagiti duwa nga anak na. Kalpasan iti sumagmamano nga aldaw,
inlako ti inaudi ti bingay na, ket innala na iti naglakwan na sa pimmanaw. Napan iti adayo adaga, ket sadyay binusbus na amin a kwartana, iti nabarayuboy a panagbiag. Idi nagastunan amin a kwartana. Dimteng iti nakaro abisin iti dayta adaga, ket pulos nga awan nabatin kenkwana. Iti kasta, napan nagtrabaho iti maysa kadagiti umili sadyay, anang ibaon kenkwana iti away, tapno agtaraken kadagiti baboy. Kayat na kuma, timangan iti binugbog akanen dagiti baboy, ngem awan ng ted kenkwana. Idi makapanunot metlaeng kinunana, agsubsubraan ti kanen dagiti amin amang mangged ijay balay ni amak, ket addaak ditoy amat matay iti bisin. Pumanawak ket di ditoy ket agsubliak ken amak. Ama, kunakto, nagbasulak iti Dios kastamit ken ka, diak may kari a maawagan nga anak mo. Ibilang nakkadi akas maysa kadagiti tangtang danam. Pimanaw nga rod sadyay ket nagrubwat nga agsubli ken amana. Adayo pay laeng iti balayda idi makita ni amana. Natignay ti puso ti ama ket timmaray asimmabat iti anak na. Inapungol na sana inagkan, ama. Kinunati anak, nagbasulak iti Dios kastamit ken ka, diak may karin a maawagan nga anak mo. Ngem inayaban ti ama dagiti adipen na, darasan niyo, kinunana, alaan niyo ti kagasatan, kasayaatan abado, ket ikawesyo kenkwana. Singsingan ken sapatusan niyo, inkay alaan ti napalukmeg a baka, ket partyen niyo, agrambak tayo. Tanatay daytoy anak ko, ngem nagungar, napukaw, ngem nasapulan metlaeng. Iti kasta, nang rugin ti ramrambak. Adda idi ti inauna nga anak ijay taltalon. Idi agawid ket makaasideg iti balay, nangngeg na ti tuktukar ken salsala. Hinayaban na ti maysa kadagiti adipen ket sinaludsod na, anya ti maar-aramid. Nagsublin ti kabsat mo, insugbat ti adipen, ket pinaparti ni tatang mo ti kalulukmagan a baka. Ta napasangpet na asi sa salunat ken si kakaradkad. Hasta unay ti pungtot iti ino na akabsat ket di na kayat asumrek iti balay. Iti kasta rimwar ti amana anangay ayo ken kuana asumrek kitaem kinunati inauna. Kasla akla maysa nga adipen a nagserserbi ken ka nga agnanayon. Pulos adiak nagsukir kadagiti bilbilin mo. No pay kasta, di nakla inikkan iti uray may salaeng akalding apakipagragragsak ko kadagiti gagayem ko. Ngem daytoy nga anak mo, binusbus na amin na kwartam kadagiti dakes a babbai. Ita ta nagsublin, impartyam iti kalulukmegan a baka. Anak ko, insungbat ti ama, kanayon nga adda ka iti arpad ko, ket kukwam amin akukwak, ngem masapul nga agrambak ken agragsak tayo. Tanatay ni kabsat mo ngem nagungar, napukaw, ngem nasapulan metlaeng. Ti Ebanghelyo ti Apo. Amutay amin kakabsat ti istorya may panggap daytoy apang ngarig, the prodigal son, popularly called. Siya sino kaditi saan nga makaammo iti pakaistoryaan daytoy nga pangarig. Kas nangagan tayo, adda may isa nga ama, adda ti duwa aputot na, jay inauna, inala na ti bingay na ti amana, bingay na ti mana. Napan iti adayo a lugar, ket ginasto na, ti bingay na kadagiti amin ana inlubungan na pagyaseman. Nagawid, mabisin, ken marigrigat iti amana. Naasyan ti ama, pinakawan na, nagrambak da.
Ti inauna nga anak, nagsakit iti nakam na, saan na maaklon iti inarami ti kabsat na, ken iti panang pakawan iti amana. And we all know how the story ended. Ngayam kakabsat, there is a word in the gospel, may saabalikas, that is indeed noteworthy. And probably, we haven't noticed yet. Dahito nga balikas nga nakatukay iti riknak, ket iti balikas nga agrambak tayo. Rambak. We all wanted a celebration. Dikat din, apo. We all wanted a celebration. Dahito man nga rod iti mga pagtutungtungan tayo. Celebrasyon. Let us try to look at our gospel in a different perspective, through the perspective of the word celebration. In the beginning of the gospel, kas nangigan tayo manen, the younger son wanted a celebration, kayat na nga agrambak. Isungarod nga inala na, jay tawid na, ket napan iti sabali a lugar, ket sinapol na ti ragragsak. Party-party. Yeah. He went celebrating his life with women and with gambling. The older son also wanted a celebration, but he never had it. Isungarod nga nakapungtot launay iti kabagis na, ken iti tatang na yan tangay ta nagrambak da, ti parambak apulos asaan na napasaran. And yet, the father had the real celebration because he had his lost son back. Na dumaduma nga perspektibo, may panggep iti rambak selebrasyon. Dahito'y man nga ron ti pagtutungtungan tayo, kakabsat. Anya kadi, iti kapanunutan tayo, may panggep iti fiesta, rambak, punsyon, selebrasyon. Sabsabali daytoy, kakabsat. Daytoy nga panirigan, it is not about the lost. It is not about the elder brother. Saan na may panggep jay baka anaparti. It is not even about the father. It is about the celebration in our lives. No, kitaan tayo, ti panagbiag tayo, it is a life of different celebrations on different stages of our lives. Amin tayo, ket agbirbirok iti rambak, pudno aragsak, pagtaudan iti liwliwa. Adudag iti na dumaduma nga selebrasyon iti panagbiag tayo. But what kind of celebration? Mababaw? Malalim? Malabo? Maingay? Tahimik? Saan nga ba nag-uugat ang tunay na selebrasyon? Talo apuntos, ti kayat ko nga igunam-gunam. Umuna, celebration through the lens or through the perspective of the younger son. Ti rambak para ken ko anak ket inom, babae, sugal. Inala na, ti tawid na, inlako na, and with a lot of money, wow. Now he can buy all things that he wanted, and he really went out and celebrated. Kakabsat, kastoy ti diskarte, ti kaaduan kada tayo, may panggep ti rambak. Di katin, kayat tayo man wenno saan. Dahi ti panirigan, ti lubong itata, no may panggep iti rambak, ay kasapulan, bongga, gastos, nariri. But after all, after that, what? Anya ti bunga na, sakit ti ulo, hangover, sakit ti bulsa, utang. Sakit ti nakam kadagiti nang isupot. Celebration for people nowadays is an managed event. May sapay nga ron nga trending nga trabaho itata, anya dito, event coordinator. Event coordinator. Ti selebrasyon ket may sa arambak kasapulam agastuan. Something you spend money on. Yet the real reason for the celebration, they don't mind. They don't understand. Nagadudag ito yung event coordinator.
bayadan da, rambak ti kasar, bunyag, rambak iti birthday. Kang runaan na unay dagiti rambak nga mayan natop iti sakramento. Wano mayatada iti sakramento. Pulos, saan da nga ado kadakwada, saan da piman nga ammo ti kay papananda, piman pay gasat. No, kitaan tayo kakabsat, let us try to evaluate wedding celebrations. Ado dagiti daksang gasat na umay agpakasar, only for the video, only for the photos. It is not anymore for the reason that you are there because you love somebody who loves you back, and you would want to share that love with families and friends, and ultimately you would want God to bless the union. Hapay nga ta nga awan unay ti agpakpakasar tatta tiyempo ti pandemya. Hapay nga ta. Saan nga maipalubos iti nabungga aramrambak? No saludsudam, hapay di kay pelang agpakasar, ang kampay nga nakaurnong apo na. No adda iti ag-birthday, may sakadagiti wano adda iti parambak, may sakadagiti saan nga mapukaw. Video okay, very entertaining, but very antisocial. Dingdinggam to take kang kanta, either palpalakpakam, when no, ilunlunod mo, iti panunot mo. Adda iti ramrambak, ngem kitaam dagiti makiramrambak, saan da pingagtutungtong, nya ti aramidan da, katetext da dagiti tattao nga awan, jay, mismo nga pagbudaan, awang ganas, di ka din. Celebration is something that you could share quality time with people you care about. Daytoy ti saan nga nautob, nakita, daytoy nga ubing kadagiti naububing nga anak, daytoy nga ama. Napan iti sabali a pagilyan, awan na labit iti kaamam mo na sadyay, awan ti gagayem na. He was celebrating outside the context of relationships. Ti rambakyan kwa na, ket tapno mapanawan na itibiyag, anain kasigudan na, to get away. Tapno tumakas iti realidad. He was not really celebrating. He was just escaping from real celebration. Dayti kadi, iti panirigan niyo, ti rambak. May kadwa nga panirigan kakabsat, celebration through the perspective of the older son. No, ikantayo iti lang nga, daytoy nga inauna nga anak, nakamisugsog, saan naragsak, madina kayat asumrek iti balayda. He was celebrating his misery. He was celebrating his misery. At dadagiti kakastoy at tao iti parokya. Apay nga agraragsak kayo. You are supposed to be serious. Kwaresma. Na. Kaya't mula unay ti agrambak, agragragsak, but you keep it to yourself. You postpone. At dadagiti tattao, mangitantan iti panagragragsak da. Kunada inton agtorpos langanen, dagiti anak ko. Ket kalpasan nga makatorpos dagiti anak, dagiti meten apo ti tartaripatun da. Adda dito'y Filipino culture, dagiti imported goods ken chocolates nakaikabil iti aparador. Mairawar laeng no expired danton. Dagiti agkakangina nga kubyertos plat-plato na ikabil da iti aparador. Rumwar no adda iti nangato a tao. They don't want to celebrate the way, we don't want to celebrate the way
the younger son celebrated. Ngem, we need also to celebrate life as it is. Adda dito may nga istorya iti may nga ama kakabsat adda iti ginatang na abote ti arak anak ang ingina ket kinunana inumekto daytoy inton adda iti tumutop arambak graduations, anniversaries, birthdays, saan nang ininom intan-tantan na inton sumaruno langanen inton sumaruno ket natay daytoy nga ama iti inaramid tay asawa na, linuktan na tay arak. Ket kinunana, natayan tay asawa, agrambak tayo. Inuman tayo, daytoy arak na anak ang inina. Adapay daytoy istorya, iti may nga anak, inyawid na ti putot na iti family house da. Ket inyam amuna, daytoy nga putot na iti amana, grandfather, daytoy nga ubing. Ket sinaludsod ti grandfather no anya itinagan na. Ket kinuna daytoy putot na diploma tinagan na tatang diploma. Api nga kastamot itinagan na. Kinuna daytoy anak na. Ket inbagamot kaniyak nga agiyawidak iti diploma. Datoyan diploma agrambak tayo. Kakabsat, celebrations need not to be expensive. For those who are sick, they need celebrations. They need laughter. You don't need to wait for the next big event so that you could celebrate. If you want to be happy, you don't wait for the big event to be happy. Idi nakita dagiti Fariseo nga ragragsak ni Jesus, kinunada kadagiti adalan na. Kitaom daytoy nga Jesus mamartek, makipulpulapul, makikakaan kadagiti managbasol. Kakabsat, during this Lent, we don't need to be miserable. Kung nangarod tayo ebanghelyo, when we fast, don't show that we are fasting in a gloomy manner. Remember, whatever we do, we should be joyful. Naragsak kayo matlaan nga po. Piman pay. Nakamisug-sug. Pero ni Antikorason, maragragsakan. Baglangan ng tada ni Antikorason. Very heartwarming tiism na. Dagiti daddo maapo. Piman. Kakabsat, kita antay mat iti panirigan ti ama may panggep iti rambak celebration. Celebration through the perspective of the Father. Here's the correct and real and appropriate understanding of celebration. Obviously, kakabsat. The celebration of the Father. He was celebrating that the lost son was found. The dead son has come back to life. Saan nakasapulan ti adu a kwarta ken nagarbo aramrambak tapno adda iti panagragsak. The feast was for the son, but in his heart the father was celebrating. Agasem nagsubli ti anak na. Kas nangigan tayo iti ebanghelyo, he ran towards his younger son. Sinabat na, saan nang impalubos nga agdrama ti anak na, binadwan na ket nang rugin iti ramrambak. Santo rimuar manen, tapno mapan na katongtong iti inauna nga anak na. That was his celebration. Saan adi baka, kankanta, salsala, saan adi ay napukaw a kwarta, wenno tawid tinapateg ken kuana. Kakabsat, real celebration is with the presence of family members and friends. What we are celebrating is within the context of relationship. Without a good relationship, what is there to celebrate? Dikat din. Rayno kanginginaan nga kumbo ken kanginginaan
nga agluto, agisagana. Yan nagan na DJ yan, dagiti mangisagsagana ti makmakan. Catering services. Uray kapipintasan nga dekorasyon. No giginura kay tumatlaeng ngagkakabagis wenno kakapamilya. No kagurguram tumatlaeng tay asawam wenno kagurguram tumatlaeng tay biyanan mo. Uray nga ta nagsayaat iti panakaisagana na awan ti pudno aragsak. Awan ti pudno aragsak. Kakabsat, you might be very rich. You may have a lot of savings, but without good company, you are but celebrating your misery. Iti daytoy nga tiyempo, iti Kwaresma kakabsat, sapay kuma, tamamataod iti puso tayo, ti pudno nga taudan iti ragsak, langen. Ada iti pudno nga ragsak, iti rambak ti nasanto na misa, no napauneg iti langen tayo, iti Dios. Ada iti panagkikinnamayat iti sibubukel nga familia, no ada iti napintas a langen. Ada iti ragsak, gapo, ta ada ti langen. Gundaway tayo. Let us try to evaluate our relationship with our brothers and sisters. Let us try to evaluate our relationship with God. At damit laeng kadi, itipudno at taudan ti ragsak. At dakadimet laeng tipudno at taudan ti panagrambak. Tumakder tayo amin. Mamatiak ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Mamatiak met kan Yesu Kristo, abugbugtong nga anak naken apo tayo. At imao ti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, na ilan sa iti krus na taykat na itanem. Imulog tiyan dagiti natay. Managayat nga Ama, iti daytoy at tiyempo ti Kwaresma, ken iti amin na kanito iti panagbiag mi, isuro na kami, mamakawan, kas iti napnuan ayat, apan nakaklon mo, kadag iti agsublikan ka, nga anak mo. Iti tunggal dawat, kas pagsungbat mi, Apo, pakawanan na kami, kas iti pamakawan mi, kadag iti nakabasol kada kami. Agpaay iti simbaan ken dagiti mangiturturong ken kuana. Ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Tapno iti baet ti krisis ti na espirituan a panagbiag. Agtali na edda kuma ti pagtuladan ti na Kristyanuan a panagkaykaysa. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti aggugubat a nasyon. Tribo ken puli. Tapno babaen ken Kristo, maurnos da kuma ti anyaman a panagigidyatan da, a mamataod iti panagsusupyat, kumararag tayo. Agpaay kadagiti na saya-saya a pamilya, gapu iti inom, gura ken saan a pagkikinaawatan, tapno mariknada kuma ti mangted ayat, ken mangpaimbag a bileg, ti panagkikinaawatan ngayet nagmetlaeng ni Kristo. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti tattao a nagameran ti kinapalangguad ti panaglalangenda. Tapno ikagumaan da apasubyen ti dati akapya ken urnos da babaen ti panangbigbig da ti kadda ni Kristo iti baet da. Kumararag tayo. Agpaay kada tayo amin tapno
mapagbiag tayo kas nga pudno a Kristiyano. Babaen ti panang pakawan ken panang pasubli tayo kadagiti agbabawi a kakabsat itigimong tayo. Kumararag tayo. Amin dagitoy dawatan mi, gapumetlaeng ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo kakabsat, tapno daytoy daton tayo, makaayo ti Dios Ama, aman nakabalin amin. Apo, siraragsak kami ang mangiroknoy kadagitoy adaton agubuayan, iti panakaisalakan mi. Haramidem kadi, taipapuso mi, ang mangipateg kadakwada, ken kastamet, apataudan da, iti panakaisalakan ti lubong. Dawatan mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ti Apo adakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikaturumbeng anong mikat pakay salakanan mi, ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, manakabalin amin ken agnanayon a Dios. Tai intoyang mo, daytoy na idumdum at tiyempo, tapno da kami nga anak mo, dalusan mi dagiti nakemi, kadagiti nalabes a pagyasaman ti bagi. Ket nupay saan mi a maliwayan, dagiti annong mi a naindagaan, yad addami asangwen dagiti banbanag a nailangitan. Hanan sa tamakidangdanggay kami kadagiti aming nga anghel ken sa santo, amang idaydayo ken kaket ko nami. Iti pakay dayda yawa Hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti Apo Hosana
sana iti ka nga tuwan. Pudnunay Apo, abig ka kinasanto ket sikati gubuhayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga rod nga ipaay mo ta Espiritu mamang pasanto kadag ito'y adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagikan dara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadag iti disipulos na ket kinunana. Alaan niyo ket mangan kay amin daytoy, daytoy ti bagik, iso amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasan, day di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadag iti disipulos nakit kinunana. Halaan niyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti barukan nagnanayo na tulag, iso amay buyat to amay paay kada kayo ken kadag iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, abang ilaglagip yo kaniyak. Ti misteryo ti pamati. Iti nga rod panangilagip mi, iti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo, inapay ti biyag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tayo paay mo, amay kari kami, nga agyaman kam ken kaapo, tayo paay mo, amay kari kami, nga adda dito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawatan mi apo, tada kami, makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagipem kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayarayam ti ayat na anadiosan. Laglagipem Mete Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo mi, ken dagiti amin na papadi. Laglagipem pay apo, dagiti kakabsat mi amat maturog at sinanamay ti panagungar danto, ken amin dagiti pimusay iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, kapakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, ta ipaay mo meta kaasim kada kami. Haramidam kumamay kari kam amin iti agnanayo na biyag, ket makiranod kam to ken igasatan na Virhen Maria ngay nati Dios, ni San Jose na singpet nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol ken kadagiti amin na sa santo, isuda na kapudno ang nagserbi ken ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayo ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na imikan kama nakabalin nga ma, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Datayuan na balakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosan na panursuro, tordan tayo ti agko na. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti utang mi akasmet pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami, di nakamot baybayan nga manugot ti solisog, isalakan na kamket iti dakes. Dawaten mi ken kaapo, tay isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti bason may lisi kami, ken iti amin nariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi iti kinagasat anam namaen mi, ken iti ay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibati kada kayo, kapya nga gapo kaniyak tited ko kada kayo, saan ka dadagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayanurot iti pagayatam, ipaay mo kada siya asikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken nagari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kung mga adda kada kayo. Kakabsat ipaayo ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Kordero ti Dios, ang mga ikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami.
Adtoy ti kordero ti Dios, adtoy ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat dagiti naayaban iti padayana. Kumararag tayo. O Diyos, silawam amin nga umay dito'y lubong, silawam kadmet dagiti puspuso mi, babayan iti ranyag ti grasyam, tapno mabalin mi akan kanayon,
mang pampanunod kadagiti makaayayo iti dayag mo ken tapno na insingpetan iti panagayat mi ken ka. Dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Sumagmamano nga pakaammo ken palagip kakabsat. Inton bigat maaramid iti Parish Pastoral Council meeting apakairamanan dagiti amin a barangay Pastoral Council manariwidwid sisa Pastoral Commission Officers ken dadaulo agtutubo. Manen inton bigat March 27 iti oras iti alauna iti bigat. Alauna iti malem. Inton March 28 rambak pagyaman iti sagot biag ni Reverend Father Eril Emmanuel Cordero. Ada rambak misa pagyaman iti alas 10 ti bigat apo. Maawis kayo amin. Alas 10 ti bigat. Binulan panagdaydayaw iti nasanto na sakramento. Umuna a Sabado iti bulan Abril may kadua. May palagip kada tayo. May palagip met dalan iti krus kada sisa iti kada Biyernes. Kada iti barangay ken ditoy simbaan parokya. Kada Domingo iti oras iti alas 3:30 iti malem. Inton bigat dagiti mangidaulo dagiti kakabsat tayo manipod iti bugbuga amaraw turod Kalawaan, Baksayan, Villa Laurencia, Lalong, Kinfermin, San Pedro. Hagtultuloy iti Dalyas at Cruz Jubileo, kakabsat. Itaalawas at sadyay turod, ket may alatiw to sadyay Baksayan, inton may ka talupulo nga aldaw ti Marso. Hawag kasar ni Ariel Darren Apusan, taga-Pidpid, ikalaysanen ni Remy Ragunton, taga-Bugbuga, inton April 8, sadyay San Jose, Santa Cruz, ni Jason Raboy, taga-Pantar, ikalaysana ni Maria Concepcion Hermosora, taga Villa Hermosa, inton April 28, dito isimbahan parokya, ni Nixon Alcantara, taga Candon, ikalaysana ni Annalyn Valdez at taga-Kalawaan, mapasamak inton April 30, dito'y metlaeng simbaan parokya. Idawdawatan tayo, dagiti kakabsat tayo, apimusay, kastapayan dagiti kamang iti familia, da Norma Ruiz, 77 years old, taga-Mambog, maitabon inton March 29, iti oras iti alas 8 ti bigat, sa Jai Sagat Chapel. Ni Marian Antolin, 35 years old, taga-Lasod, maitabon inton March 30, iti oras iti alas 8, iti bigat dito'y simbaan parokya. Ken ni Reynaldo Halagao, 56 years old at taga-Mambog, maitabon inton April 1, iti oras iti alas 8, iti bigat sadyay Sagat Chapel. Agyaman tayo mo't kakabsat, dagiti sponsor iti daytoy misa tayo, Barangay Pilar, Cluster 4. Diyos unay ti agnina. Tumakder tayo. Ti Apo at akuma kada kayo. Bendisyonan na kay kuma ti man nakabali na Diyos. Ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. In kayon ti kapya ti Apo.
Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakim ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken nailangitan a padaya, nga impay mo kada kami. Indaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti karawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesyam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma manglikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.